K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq kiwulak li Jesus sa' xteepal Cesarea re Filipo, kixpatz' reheb' li xtzolom: Ani li K'ajolb'ej naq neke'xye li tenamit? Ke'xye: Wan neke'yehok naq a' laj Jwan aj kub'sihomha', wankeb' chik neke'yehok naq a' laj Elías. Ut wankeb' wi' chik neke'yehok naq a'an laj Jeremías malaj junaq reheb' li propeet. Ut laa'ex, anihin laa'in naq nekeye? Kichaq'ok laj Simón Pedro ut kixye: Laa'at li Kriist, li Ralal li yo'yookil Yos. Toja' naq li Jesus kixye re: Us xaq aawe, a Simón ralalat laj Jonás, xb'aan naq moko a' ta li tz'ejwalej chi moko li kik'elaj xk'utuk chawu a'in, a' b'an linchoxahil Yuwa'. Ut laa'in ninye aawe, laa'at aj Pedro ut sa' xb'een li pek a'in tink'ojob' lin'iklees, ut li xwankil li xb'alb'a ink'a' taanumtaaq sa' xb'een. Tink'eheb' aawe li xlaawil li xnimajwal wankilal li choxa, li taab'ak' sa' ruuchich'och', b'ak'b'ooq ajwi' sa' choxa, ut li taahil sa' ruuchich'och', hiitooq ajwi' sa' choxa. Raatin li Qaawa'.